Mo bann ser konpatriot, kouma sak 1 Zanvie, li enn tradision pou le Premie Minis adres li a lanasion. Se donk avek gran plezir ki mo pe adres ou azordi. Dabor, pou fer enn bilan de nou laksion o gouvernman an 2017, e answit, pou reiter konviksion dan nou mision pou konstrir enn meyer lavenir. Ser konpatriot, dan sa period lane kot tou Morisien fer gran netwayaz pou koumans enn nouvo lane lor enn bon baz, mo ti a kontan profit sa lokazion la pou get bann defi e travay ki pe atann nou an 2018. Nou premie priorite, se ledikasion ek formasion. Lavenir, li repoz boukou lor ledikasion. E kouma enn papa, mo kone ki kantite ledikasion li inportan. E kouma li inportan ki nou donn nou bann zanfan bann mwayin ki bizin pou ki zot kapav devlop zotmem e realiz zot rev. Mo gouvernman pe investi boukou dan ledikasion. Nou finn onor nou langazman ek asterla, 9 year schooling inn vinn enn realite. Nou finn eliminn konpetision atros dan sik primer. Nou pe favoriz lepanwisman konple de nou bann zanfan. Nou oule ki sak Morisien gagn maximum loportinite pou devlop so kapasite. E mo profit lokazion pou felisit bann zanfan ki finn partisip dan premie PSAC, e mo remersie tou bann profeser ek sak dimoun ki finn permet sa proze la vinn enn realite, ki nou kapav ansam get lavenir avek boukou lespwar e nou konstrir enn sosiete meyer. Dan nou stratezi pou amenn nou pei ver enn lot nivo de devlopman, li fondamantal ki nou fer formasion tou nou bann zenn. Nou pe donn enn formasion de kalite pou bann zenn ki ape kit kolez ek liniversite dan bann sekter kle, par exanp, ICT, tourism, konstriksion, lindistri sinema ek bann servis finansie. Ena deza plis ki 4000 zenn ki pe benefisie sa bann formasion la. Nou deziem priorite, se lekonomi. Lane 2017 finn enn lane exsepsionel pou lekonomi nou pei. Nou finn reisi redres labar ek remet lekonomi lor enn krwasans pli solid. E pandan 2017, nou finn pran bann desizion istorik. Nou finn terminn lane 2017 avek enn krwasans 3.9%. E nou pe prevwar enn krwasans ki pou depas 4% an 2018. Sa, se enn indikasion kler ki nou pe al dan bon direksion e ki lekonomi pe kontigne progrese. E kote lanplwa, mo not avek satisfaksion ki nou to somaz pe kontigne bese. Ek nou pe prevwar ki li pou desann anba 7% sa lane la. Nou pou kontigne fer tou bann zefor neseser pou ki sak Morisien, sirtou bann zenn ek bann madam, gagn enn travay, pou kapav soutenir zotmem ek zot fami e pou zot kapav kontigne kontribie a lavansman nou pei. An 2017, nou finn osi gagn plis ki 15 miliar roupi linvestisman depi letranze. Ek lindis konfians parmi bann antreprener lokal finn bien ameliore. Sa montre ki bann investiser ena konfians dan nou pei. E klima biznes dan pei finn netman ameliore. Nou finn sorti 49em plas dan Ease of Doing Business Labank Mondial pou ariv a 25em plas. E dan Lafrik, nou touzour pe okip premie plas e nou pe konsolid nou lavans. De lot kote, dan mo dernie bidze, mo ti anons reform plizier institision. Nou pa finn tarde. Deza, Economic Development Board inn fini konstitie e nou finn asir nou ki ena enn bon balans ant sekter piblik, sekter prive ek sosiete sivil. Mo lobzektif, se ki ena enn lekip profesionel ki konsantre lor devlopman ekonomik. Nou finn osi konstitie enn National Economic and Social Council avek bann minis, sindika, sekter prive, sosiete sivil ek bann iniversiter, pou ki nou ena enn refleksion pou ki devlopman ekonomik li fer ansam avek integrasion sosial. Anmemtan ki nou lekonomi pe prospere, nou pe osi konstrir enn sosiete kot sak Morisien pou santi li pli alez. Akoz samem ki nou trwaziem priyorite, se nou konba pou enn meyer kalite lavi. Antan ki sef di gouvernman, mo filozofi, se ki nou res o servis de lanasion e nou bizin travay an permanans pou amelior kalite lavi tou nou bann sitwayin. La, mo bizin dir ki problem delo preokip tou dimoun. Me se enn problem ki mo gouvernman finn erite. Pandan plis ki 50 an, pa ti ranplas bann tiyo pouri. Me nou, nou finn angaz nou dan enn gro santie konsernan bann nouvo tiyo ek koneksion. Se pa enn ti travay, e dan 2 an, ou pou trouv ankor plis rezilta. Mo osi akord boukou linportans nou politik sosial e mo ena enn konsiderasion spesial pou bann sitwayin ki pli vilnerab. Avan ki nou pran gouvernman an 2014, nou ti realize ki lekar ant ris ek pov ti ogmante e ki ti ena enn gran soufrans parmi bann dimoun ki oba de lesel. Se akoz samem ki dan nou manifes elektoral, nou ti propoz plizier mezir pou rezoud sa problem la. Kouma nou finn pran pouvwar, nou finn onor nou premie promes. Nou finn donn nou bann gran dimoun enn pansion 5000 roupi. Azordi, nou finn fer zot pansion vinn 5810 roupi. Li bon mo rapel lapopilasion ki avan ki mo gouvernman vinn o pouvwar, pansion vieyes ti zis 3623 roupi. Nou finn fer boukou pou konbat lapovrete e diminie bann inegalite atraver bann desizion istorik an 2017. Sou mo leadership, gouvernman finn onor so langazman pou introdwir enn saler minimum de 9000 roupi apartir Zanvie 2018. Se enn mezir ki pou konsern 100 000 travayer. E sa mezir la, li istorik, parski depi bien avan lindepandans, dimoun ti koumans koz saler minimum nasional. An 1937 ek 1943, ti mem ena manifestasion ek emet, parski bann kondision travayer ti totalman inimin. Depi sa, plizier gouvernman finn vini, finn ale, me pa finn reysi amenn saler minimum. Aster, okenn travayer ki travay a plin tan pa pou tous mwins ki 9000 roupi par mwa. Dan mo dernie bidze, mo finn osi introdwir negative income tax pou soutenir davantaz bann dimoun ki travay a tan parsiel selon sertin kriter. Nou konba kont lapovrete ek linegalite, se osi donn enn lakaz konvenab a bann fami vilnerab. E a Desam 2017, nou finn konstrir 1155 lakaz. An 2018, nou pe lans tender pou konstrir ankor 4000 lakaz. Nou pe osi fer boukou zefor pou laklas mwayenn. E nou lobzektif, se enn lakaz pou sak fami. Amelior lavi nou bann konpatriot, se osi amelior bann servis ek bann infrastriktir ki zot bizin servi. Se sa nou katriem priyorite. Apartir 2018, Moris pou vinn enn gran santie. Boukou proze infrastriktir pe demare. Nou finn poz premie pier pou Metro Express an oktob 2017 ek biento, an Zanvie mem, gro santie pe koumanse ant Rose-Hill ek Port-Louis. Proze Metro Express, se pli gro proze ki pe realize dan nou pei depi lindepandans. Pa zis lor plan finansie, me sirtou lor devlopman ki li pou amene pou lapopilasion. Anmemtan ki Metro Express pe fer, biento pou ena plizier lezot santie konstriksion, nouvo larout, pon ek flyover ki pou demare. Nou pe konstrir enn nouvo batiman pou Lakour Siprem, enn konplex miltisportif dan Côte d'Or ek enn nouvo lopital ENT, entre autres. E anmemtan, ena enn kantite devlopman ki pe fer partou dan nou repiblik. Tou sa bann proze la, zot premie lobzektif, se amelior lavi de nou bann sitwayin. Nou sinkiem priorite, se law and order. Lapolis finn pran plizier mezir, me nou konsian ki bizin investi dan teknolozi pou ki nou kapav gagn labatay kont kriminalite. Mo ena leprivilez anons lapopilasion ki nou pe al realiz le proze de Safe City. Nou pou instal plis ki 4000 kamera sofistike lor plis ki 2000 sit atraver lepei. E sa pou ed lapolis monitor lasitiasion lor terin, lor enn baz permanan e azir an konsekans. Sekirite routier, malerezman, res enn problem, malgre tou bann zefor ki nou pe fer. Plis ki 150 fami an dey zordi akoz bann aksidan fatal ki finn ena an 2017. Ankor enn fwa, mo lans enn lapel a tou bann dimoun ki lor larout. Sakenn dant nou, nou bizin ena plis disiplinn. Enn disiplinn ki koumans avek tou bann izaze de larout. Nou kapav met otan lalwa ki bizin, me premie lalwa bizin disiplinn personel. Nou deziem lalwa, se nou responsabilite personel. Kan nou pe servi larout, nou responsab noumem dabor, me dimoun ki pe vwayaz avek nou, zot osi sou nou responsabilite. E pandan sa peryod fet la, mo bizin osi fer enn lapel pou ki nou pa les bann dimoun ki finn konsom lalkol pran volan. Mo kont lor zot pou ki dan domenn sekirite routier, 2018 enn meyer lane. Enn lot fleo terib pou nou sosiete, se ladrog. E bann aksion kourazez ki mo finn pran an 2017 finn debous lor 2156 arestasion. E nou finn sezi ladrog pou enn valer plis ki 3 miliar roupi. Imazine ki dega sa kantite ladrog la ti pou fer si sa ti rant lor marse. Les mo dir ou ankor enn fwa, mo pou san pitie kont mafia ladrog. Me mo bizin koudme sak Morisien, sak Morisienn dan sa konba la. Mo profit lokazion pou ankor enn fwa remersie tou bann ofisie dan bann diferan institision pou zot devouman. E mo asir zot ki mo pou donn zot tou mo soutien. E pou tou bann ki malerezman finn tom dan file ladrog, li osi inportan ki nou trouv enn solision pou zot. E la, mo anons zot ki an 2018, nou pou vinn avek enn National Drug and HIV Council ki pou plase sou mo responsabilite. Sa council la, so rol prinsipal, se sansibilize, prevenir ek reabilite. Finalman, nou siziem priorite, se lanvironnman. Nou lanvironnman, nou later, nou lamer, nou pei, se leritaz ki nou pou les a nou bann zanfan. Alor, nou tou, nou bizin fer tou seki nou kapav pou prezerv li ek fer li prospere. E parski nou pei tipti, souvan nou bizin fer bann swa difisil kan nou fer devlopman. Me mo asir zot ki tou devlopman ki nou pou fer, li pou fer dan enn manier soutenab ek dirab. Kouma zot kone, an 2017, nou finn lans enn mouvman Moris nou zoli pei. Se enn mouvman pou ki tou Morisien pran konsians ki ansam nou bizin gard nou lakaz, nou kartie ek nou pei prop. Dayer, mo finn fer lepwin lor sa size la kan mo ti intervenir pandan le One Planet Summit a Paris lemwa dernie. Mo bann ser konpatriot, nanye pa inposib si nou solider, si nou ena konviksion e si nou azir avek sinserite. Laprev, Larepiblik de Moris, avek solidarite afrikenn, nou finn reysi konvink enn mazorite de bann pei manm de Nasion Zini pou vot an faver de nou rezolision lor Chagos. Li finn enn moman emouvan e istorik pou nou pei. E si nou finn reysi, se parski nou finn swazir bon stratezi ek zame nou napa finn bes lebra. Nou pe kontigne nou konba e nou pe prepar nou pou nou al devan Lakour Internasional de Zistis. O nivo internasional, 2017 finn ankor enn fwa konfirme ki nou pe viv dan enn lemond insertin ek inprevizib, kouma Brexit ki pe afekte nou, instabilite dan Mwayen Orian, dram imin de bann refizie, bann atanta teroris ki pe vinn pli frekan inpe partou dan lemond, ek pozision ki sertin pei pe pran. Malerezman, sa bann desizion politik la ena bann konsekans ekonomik lor tou pei, e Moris, li pa fer eksepsion. Ser konpatriot, 2018 pou enn lane bien inportan. Se lane kot nou pe selebre 50em laniverser de nou lindepandans. E tou nou bann gran dimoun ki finn viv avan lindepandans bizin kontigne rakont bann ki pli zenn kouma lavi ti ete avan. Nou tou bizin kone ki bann valer nou pei finn konstrir. Nou bizin rapel ki kouma enn pei, kouma enn nasion, nou finn fer boukou sime depi nou lindepandans. Nou bizin ena boukou rekonesans pou tou bann dimoun ki finn kontribie pou progre nou pei e ki fer ki zordi nou enn lepep ini. Mo swete ki an 2018 ek dan bann lane ki pe vini, nou kontigne mars lame dan lame pou nou amenn nou pei ver pli divan. Mo bann ser konpatriot, alor ki laplipar parmi nou pe selebre lane ant fami, mo ena enn panse spesial pou tou bann dimoun ki tousel, malad ou an dey. Pou termine, mo gouvernman, mo madam Kobita ek mo bann zanfan zwenn mwa pou swet a tou bann Morisienn, tou bann Morisien, enn bonn e erez ane 2018, enn lane prosper dan lasolidarite. Viv Larepiblik de Moris e mersi pou zot latansion.